Hélène Escol, alors اليوم malheureusement ما نجمش نكون معاكم في الإليكسيون، عندي ظروف ومانيش بيتو نوصلو عندي باك والكل دونك عملت لكم الفيديو هذايا الكونديداتور نتاعي جوست ديتاي صغير. انا بالحق ما عنديش بريزونطاسيون مالوغوزمون ما عنديش بي سي راني عملت لكم احسن بريزونطاسيون مي فديت من لي بريزونطاسيون برولة فديت من لي بريزونطاسيون فديت كان نقعد على بي سي ونكتب والكل وحبيت بالحق نخرج لكم حاجات يخرجوا من القلب que je pense réellement, que je pense sincèrement. Ok, maintenant, il y a Mounier, j'ai juste écrit 5 6 1, 2, 3 5 points. Je marque différent, tac tac, j'espère que ça vous plaira. B, mais là, je نحكي لكم على البريزونطاسيون تاعي انا شكون. alors كيما تعرفوا الاكثريه الكل نورمالمون اسمي العبيدي احمد مرتضى. j'ai 17 ans. Je suis chef intéressé dans le mandat 2021-2022, chef intéressé dans le mandat 2020-2021. J'ai rejoint l'Interact Club de Nasser le 3 mars 2020, puis le coronavirus. Voilà à peu près ma présentation. باش نحكي نزيد على mon expérience اللي هو mon deuxième point. كيما قلت لكم شديت مارتين شيف انتيغي في كلوبنا مالوغوزمون عملنا حبيت بوستولي فيس بريزيدون. وقتها بوستولا زاد الياس شنيتي ومريم تومي سي مريم تومي qui l'a remporté, je la félicite pour son année. J'ai de nombreuses compétences, leadership, communication, tant d'autres, time management, stress management ومانيش نقعد نسمي خاطر سينو نقعد بالغدوة. C'est pas pour me vanter mais اللي تلازيت اللي نعمل beaucoup de formations تلازيت اللي j'ai acquis ces compétences خاطر ça devait être nécessaire pour moi, pour ma carrière et pour mon rôle au sein des clubs ou au sein des institutions. Je نحكيو على تختاروني انا وبرجلة ما j'ai pas un discours tout fait, j'ai pas ما عنديش حاجة نجم نقولها لكم باش نوريكم عليه تختاروني انا ولا عليه انا بوستوليت ولا non mais باش نوريكم حاجة وان شاء الله ça vous plaira mais c'est ces deux badges là. C'est ces deux badges-là, ils m'ont poussé. هذا متاع أول mandat نتاعي كشيف انتيغي وهذا متاع الثاني. C'est ces deux badges-là qui m'ont poussé à repostuler le club. بالحق c'est difficile pour moi de quitter le club, يتفديك معناتها عندي جي أكثر من عامين في الكلوب وعطيت ما عندي pendant les 2 ans, j'ai sacrifié من قرايتي, j'ai sacrifié beaucoup de choses du club et بالحق je ne voyais pas quitter le club. حاجة صعيبة عليا كيما مثل يوسف سعيدان كيما ملكة. بالحق عطينا الماكسيموم تاعنا سورتو في المندا هذا اللي تعدى عطينا الماكسيموم مالوغوزمون برشا لي بروجي كون voulait mener ما صاروش mais je me voyais pas quitter le club actuellement وهذاك عليه je pense que d'une manière اللي دازتني الغيزون هي اللي الفامي نتوما وبصح نتوما اللي بالحق نحبكم لدرجة ما تتخيلوش وتهزوا عليا لدرجة ما تتخيلوش je suis attaché à vous d'une manière dont vous n'imaginez même pas يعني à quel point voilà يعني pourquoi ce poste قولوا لي عليه اخترت البوست هذا secrétaire adjoint. والله اخترت البوست هذايا خاطر مانيش نكذب عليكم je l'avais dit dès ma première élection en 2020 quand j'ai postulé chez Intérêt قلت c'était mon objectif de finir vice-président à la présidente du club. Je vise haut. Malheureusement ما مشيتش معايا mais voilà je suis fier يعني c'est pas parce que ما كملتش président à la vis que je me معناتها نبرك على ميلوري و c'est bon quel dommage non معناتها quand même je suis fier كملت mission législation في الcoordination nationale ماهيش حاجة يعني شوية كملت président في conseil de vie du lycée au passage ربحت coordinateur national en personne في l'élection نتاع lycée وفوالا يعني ce poste هذايا عز عليه خاطر في البيرو j'ai toujours voulu intégrer le bureau عليه خاطر pour مش كيما membre مش كيما واحد في البيرو élargi مش كيما واحد في البيرو exécutif واحد في البيرو exécutif d'une manière عنده كلمته أكثر عليه خاطر d'une manière il a un certain grade qui lui permet de donner certaines idées de pousser plus وديما واحد يخدم أكثر il mérite plus يعني الstatut هذاك خاطر d'une manière c'est pas حكاية pouvoir ولا حاجة mais c'est une certaine reconnaissance un certain respect خلينا نقولوا وهذاك عليه qui m'ont poussé à être secrétaire
الpost هذايا باش تقول لي أنت في فرنسا شنو باش تعاود فيه، mais j'ai quelques idées. كيما نعرفوا سنا les PV malheureusement ما كانوش très rapides وpersonnellement أنا تقلّقت في الclub اللي les PV ils sont pas très rapides كيما في كلوبنا كيما في الcoordination nationale في les réunions pris interne ما تقلّقت برشا خاطر مرات tu as juste envie تعاود تراشتر بالضبط هُما يبداو يحكيو في حاجة وأنت ما تعرفش. اللي أنا مبروبوزي اللي كيما نعرفوا نور الزريبي هي شادت secrétaire وراني نجاحها في الموضوع نتاعها، اللي أنا جو بو بروبوزي هي تكتب لي نوت، مثال تكتب لي نوت في وسط الريونيون، وباش هي تنجم ترتاح دون مانيير والPV يهبط لكم في سا سورتو لي ممبر اللي ما جاوش الريونيون، تبعث لي لي النوت نتاعها وأنا j'aurai déjà des modèles والكل، ونكتبهم ونحضرهم avec le plus de détails possible والكل. L'idée نتاعي ça serait de faire des PV à thème. Des PV à thème, c'est quoi? مثال imaginons on est dans une période d'été أو réunion يمكن تصير في الصيف، نعمل thème تاع عندي un modèل أما نعمل thème الصيف معناتها هاكا des couleurs plus vivantes زعما بلاج والكل، ولا حاجات أخرين كيما نويل نعمل un thème نويل، عيد حاجات هاكا والكل. Ça peut animer le PV ou ça crée une certaine ambiance في le PV bizarrement c'est حتى أحلى ليك de le lire. Et enfin يعني je le fais pour vous. Qui m'ont contacté donc me dit que je pouvais pas quitter le club هكاك. Je le fais pour vous. مازال عندي الحق d'une manière fiante في الانتراكت وما نحبش نخسروا العام هذايا. و voilà. نحبكم vous êtes vraiment la famille que خلينا نقولوا un grand philo هي الحقيقة توا رجعت لي لمخي mais un grand philosophe a dit dans la vie on a deux familles. Celle qu'on a et celle qu'on choisit et pour moi c'est la famille interaction que j'ai choisi actuellement. نحبكم برشا كيما قلت لكم قبيلة كي j'arrive pas à quitter le club d'une manière نحب نزيد نحب نكمل مهما ما عطاني الوقت نكمل ندز معاهم باللي عندي بقوى ما عندي حتى لو فيش بيجي سي با دون مي زابيتود سي جوست فريمون برشا دي زيموسيون وشد روحي باش مش ما نبكيش مي نبدا متلازم خلينا نقولوا. وميرسي بوكو اللي vous faites vivre le club وميرسي بوكو اللي نتوما مثلوني malheureusement أنا مانيش وني معاكم. Mais merci beaucoup Nito m'a fait l'élection, merci beaucoup l'UNESCO اللي postulé وبonne chance اللي postulé الكل. Bonne chance المنظر عام الجاي و c'était ma lettre خلينا نقولوا de candidature au poste de secrétaire adjoint. Je vous aime beaucoup. Bye bye.